sea la función de dos variables, calcular sus derivadas parciales. Como z depende de x y y, podemos calcular la derivada parcial de z con respecto a x y la derivada parcial de z con respecto a y. Antes de calcular la derivada, podemos escribir la función de otra manera. La tangente cubo de e elevado a la y sobre x menos e elevado a la x sobre y es lo mismo que tangente de e elevado a la y sobre x menos e elevado a la x sobre y, todo eso elevado al cubo. La derivada parcial de z con respecto a x es igual. Baja la n, copiamos lo mismo, tangente de e elevado a la y sobre x menos e elevado a la x sobre y, todo eso elevado a la n menos 1. 3 menos 1 es 2. Por la derivada de la función interna. La derivada parcial de tangente de e elevado a la y sobre x menos e elevado a x sobre y con respecto a x. Derivada parcial de z con respecto a x es igual a 3 por tangente de e elevado a la y sobre x menos e elevado a la x sobre y elevado al cuadrado. Recordemos que la derivada de la tangente de u es secante cuadrado de u por la derivada de la función interna. Derivando parcialmente tangente de e elevado a la y sobre x menos e elevado a la x sobre y con respecto a x, obtenemos secante cuadrado de u, que es e elevado a la y sobre x menos e elevado a la x sobre y por la derivada de la función interna, que sería la derivada parcial de e elevado a y sobre x menos e elevado a x sobre y con respecto a x. Ahora vamos a recordar que la derivada de e a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente. Derivada parcial de z con respecto a x va a ser igual. Derivando parcialmente esta expresión con respecto a x, por acá observamos que tenemos una resta. La derivada de una resta es a la resta de las derivadas. La derivada parcial de e elevado a la y sobre x con respecto a x es igual a lo mismo por la derivada parcial del exponente con respecto a x. Menos derivada de e a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente. En este caso va a ser a lo mismo por la derivada parcial del exponente, que en este caso es x sobre y, con respecto a x. Derivada parcial de z con respecto a x es igual. Recordemos que la derivada de una constante sobre una función es igual menos el denominador lo elevamos al cuadrado, copiamos la constante y derivamos el denominador. En este caso,
como estamos derivando parcialmente con respecto a x esta expresión, x es la variable y y es la constante. Entonces vamos a aplicar esta fórmula que nos dice menos el denominador lo elevamos al cuadrado, copiamos la constante que en este caso es y por la derivada del denominador. La derivada parcial de x con respecto a x es igual a 1. Recordemos que la derivada de una constante por una función es igual a copiar la constante y derivar la función. Como derivamos parcialmente esta expresión con respecto a x, y es la constante. En este caso la constante es 1 sobre y, porque y se encuentra en el denominador. Copiamos la constante, 1 sobre y, por la derivada parcial de x con respecto a x. Eso es igual a 1. Y listo, esta es la derivada parcial de z con respecto a x. La derivada parcial de z con respecto a y se los dejo como tarea. Comenten la respuesta en la parte inferior del video. Que les vaya muy bien.